Lo coba deh pada liatin 1, 2, 3 jurus yang gua ajarin sebulan yang lalu. Apa lo, Ra? Lu madang aja lu gedein, belajar jurus lupa melulu. Bagaimana mau lawan lu? Ya, lu katanya gurunya cangoni, cangoni, cangoni. Giliran kena satu pukulan bonyok lu. Ayo coba jurus 1 sampai 3 yang sebulan kemarin gua ajarin. Sekarang, iya. Terang banget tuh gua atas. Kuat ora ini. Kuat ora ini. Buset dah. Kaki penjangan lu pada. Tuh deh, terusin. 1, 2. Dah, lu mana lu? Main ingkring aja. Ulangin. Kuda-kuda. 1, 2, 3. Nah, kurang kompak, ulangin. Lu sebulan kagak apa-apa ngapa? Banyak PR. Mau belajar sirat ora? 1, 2, 3. Nah, ada yang kanan, ada yang kiri, kagak kompak lo. Nah, ulang lagi. 1, 2, 3. Nah, sekarang langsung gerakannya cepet ya. 1, 2, 3. Oke, cakep. Satu lagi. 1, 2, 3. Nah, lagi. 1, 2, 3. Lagi. 1, 2. Ya, salah, Pak. Siapa yang salah tadi? Sini, sini. Sini. Tuh, sini, sini, sini. Lu sebulan ngapalin apaan? Kagak bisa 3 jurus doang. Kuda-kuda. Hah? Pacaran mulu? Ora. Apaan? Ora ada tugas sekolahan. Tugas sekolah mah tugas sekolahan. Ada waktunya. Tapi Pancasila jangan dilupain. Buat lu jaga diri. Iya. Lah, orang Betawi mah penting 2. Iya, iya. Bisa ngaji, bisa silat. Lora? Ya, benar. Setuju? Setuju. Balik dah. Ya, gue ingetin lagi ya. 3 jurus aja lu sampai sebulan. Di zaman gua tuh 3 jurus cuma 2 hari kelar. Set dah lu. Mbak, udah malam ini, Mbak. Udah, Bapak. Sakit ini badan saya, udah, aduh. Buset, ya, lu digebukin orang laki amce galak kagak ngelawan bocah laki ya. Dari dulu juga orang tua kita ngajarin ya. Lu dengerin nih baik-baik ya. Bulan roah jangan dihitung-hitung, baca rawi pelan-pelan. Iya, iya. Sama arwah Bang Pitung kalau anak Betawi kagak bisa ngaji, Oh. main pukulan. Ngerti ora, bapak Kalau lu lu mau ngomong. bawa ke sanggar cangoni, sanggar kecapi, tengkurap, ayo lu. Aduh, siapa lagi coba ah. Ayo ulangin lagi, tar dulu. Buset dah lu. Ikut komando gua. 1, 2, 3. Iya, kan. Nah, begitu dong, rada kompakan dikit. Jadi enak kan gua ngelihatnya. Kalau Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ikut. Apa kabar? Gini. Gimana kabar sakit? Adis perburuan apa kabar? Adis perburuan. Alhamdulillah sehat ya Allah. Kita mau nganterin ini nih bocah nih. Apa bocah lo? Ini habis dipukul gangster katanya. Dipukulin orang tadinya jelek banget, habis dipukulin dia jadi ganteng gitu. Jadi saya kesini mau nitip bocah Emang ini. belum ada modal dia? Ya. Belum punya modal? Belum modal makanya. Lu apain aja? Guru udah ngajarin kagak. Iya, makanya saya mau bawa kemari, kita minta tolong diajarin. Ya kita bawa ke Manis mah ya. Minta tolong diajarin, kita nih bocah. Enggak nih, ngapa bocah begini? Dipukulin katanya sama siapa lu? Gangster lo. Sama gangster. Gangster. Iya, sama gangster katanya. Lu pada tahu gangster di mari? Nggak tahu. Hah? Lah, Nggak tahu. lah. Itu dia, Mbak, orangnya. Itu dia, Cang, orangnya. Bujuk buset. Maksud lu apaan? Lah ini dia yang mukulin saya tadi. Saya lagi beli kopi, lewat. Emang kagak permisi saya mah. Tan, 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 tan. Ini ada salah paham nih. Iya, Lah, ini salah paham nih, gimana? tadi bocahnya saya ngeliat juga. Anak buah gua ajarin silat, gua jaga diri. Bukan buat gebukin orang. Betul, Ora? Betul. Nah, kalau orang digebukin, pasti ada dasarnya. Betul, Ora? Betul. Ayo. Ya bukan dasar gimana, saya tadi lewat. Dia lagi pada nongkrong emang bocah pada nih. Terus? Saya lewat, kagak permisi emang. Terus? Lah, mukanya serem-serem kayak mau begal. Udah saya langsung lari ya kan. Udah gitu ditungguin babak nih, kopi. Iya. Tadi dia emang saya suruh beli kopi lama buat ngayap malah lu nya juga sih. Lu, kan lu nongkrong mulu, Pak, emang kerjanya. Nongkrong mulu kayak WC. Ya. Makanya ya, kalau lu kagak punya salah, lu jangan lari. Disangka lu maling sama mereka pada, betul? Betul. Dia bukannya gangster, lihat tuh mukanya polos semua. Jadi cuma buat ngamanin lingkungan. Lah, orang ada yang mencurigakan dipanggil hari ya disangka maling. Iya, itu dia juga mukanya pada polos-polos banget sih. Gue lihat juga kayak buku catatan. Ya udah dah. Anak lu titipin gua biar ada modal. Ya udah, lu jadi sekarang berkawan sama dia ya. Lu bawa Berarti pemanis dia apaan, bukan kek, mari? Gangster nih kok, saya bawa pemanis. Hah? Alhamdulillah nih pemanisnya mah. Set, Mangga kong, Indra Mayu apa Indra Indra Brukman gua kagak tahu. Orang mah beras dikasih mangga. Beras emang ayam apa? Makan beras. Lah kagak dikatakan beras lumayan buat pada madang semua lah. Iya, ntar dah. Mangga atau doang. Saya gajian apa tetelan, ntar saya bawa gala beras Ya udah. gula. Ya, makasih banyak banget ya. Ane bikin ada modal anak Ya. ente. Ya. Ya, Kong. Ya. Nitip ya, Kong, ya. Ya. Biar bener deh bocah nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah lu Udah mari. ke situ. Mari. Lah, ini masa saya ditinggal? Ya udah, lu tinggalin situ aja lu belajar. Lu baris sono, baris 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 baris. Baris. Awas, awas. Oke. Kita dapat anggota baru. Ya. Ya. Sekarang kita kasih satu jurus. Dua jurus, tiga jurus. Ya. Buat nguji dia. Oke? Oke. Satu. Dua. Tiga. Tiga. Dah, ini gimana urusannya ini sih, Cak? Kagak, emang begitu, lu ngikutin aja. Aduh. Satu. Dua. Tiga. Aduh, Mbak, Mbak. Ngapa lu? Jadi saya gimana urusannya dipukulin juga? Jadi lu maunya apa? Emang mau bisa langsung latihan? Kagak bisa, butuh proses. Sini lu. Ya bukan begitu, Cang. Saya kan mula ini. Baba lu cuman bayar pakai mangga, lu minta ilmu silat sama gua. Pijitin dulu. Baba kebangetan pelit emang. Lah, emang Dia dari mah. dulu baba lu nggak pakai reta.